Haleluya, haleluya, haleluya. Ertoto kita. Isembah kami Kam, o Tuhan Dibata, i bas wari Minggu Badia enda, i tengah gerejaNdu, i rumah-rumah perpulungenNdu, i japa pe. Tuhan, ngataken bujur kami, sebab keleng ateNdu si la erkeri-kerin e tetap nemani kami. E maka, tedeh tetap ate kami kerna kataNdu. Ngerana ka Kam, Tuhan, mulihi ku kami perpulungenNdu arah kebaktin live streaming enda. Kuasa Kesah Si Badia tetap mpengasup kami kerina perpulungenNdu, guna megi ras ngantusi kataNdu, bage pe kemahenNdu si isuruhNdu cecarken kataNdu. Kuasa Kesah Si Badia e me si nampati ia ngataken kebenaren firmanNdu ras sura-suraNdu. Enda kami, Tuhan, anak-anakNdu si reh guna megiken Kata Dibata, i bas gelar Jesus. Amin. Kitab 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh ku ayat 15. Enda me Kata Dibata si reh ku kita, jadi palas perenungenta bas minggu enda. 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15. Bagenda me Kata Dibata. Ola perkisat. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangilah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Itehndu maka arus idalankenndu bagi si bahan kami. Labo kami perkisat asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna. Erkiteken kami, si enda ibahan kami, labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam, usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin, ola bere man. Si enda ikataken kami, perbahan ibegi kami lit piga-piga i bas kam perkisat. Si la kai pe ibahanna, seakatan campuri sekerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, ikataken kami man kalak si bagenda, dingen ipersingeti kami maka arus idalankenna kegeluhen si metunggung dingen erdahin ncariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si kataken kami i bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia, janah ola nai perkuanken, gelah mela iakapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak senina. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus, Kata Dibata si mabai kita bas Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat enda, e me erpalasken surat Rasul Paulus 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15, si enggo sioge. Mabai ku bas khotbah enda, tema si sehken ku kita, nggit erdahin alu latih. Sekali nari isehken kami temanta, nggit erdahin alu latih. Kuturiken lebe sada kisah ilustrasi, maka tupung lit sekalak pengusaha si bayak makeken waktuna ku bas sada pulau, ku bas sada ingan si ndauh, termasuk enda enggo daerah terpencil adi kin rikutken situasina. I je ia banci menikmati alam si bage jilena itepa Dibata, terutama suasana pantai. Piga-piga wari ia enggo i je, lit sada bas penehenenna sekalak anak perana si i tepi pantai e lalap ia kundul. Janah piga-piga wari erdalan tergerak ukurna, ndeherisa dingen cakapisa. E maka icakapina anak perana enda nina, maka nina bagenda, "Kai si paksana idahikenndu i jenda? Apa yang kam lakukan? Apa yang kam kerjakan i jenda?" nina. "Sebab enggo piga-piga wari kuperdiateken kam kundul-kundul i jenda." E maka ngaloi sekalak anak perana enda nina, dingen nungkunsa mulihi ku pengusaha enda, "Man kai erdahin? Ras guna kai?" E maka pengusaha enda pe ngaloisa nina, "Ya, tentu banci kam erdahin. Ntah engkawil kam maka dat kam nurung. Jenari asa si bias man bandu tole, banci ka dayakenndu, dat sen kam." E maka i jenda sungkun anak perana enda ka ia, "Guna kai senna? Untuk apa uangnya?" sungkun anak perana enda. Lalu pengusaha enda pe ngaloi penungkunen anak perana enda mulihi, "Ya, alu senndu e, si datkenndu e, banci kam nukurken kai-kai. Banci tukurndu kai si surakenndu. Janah adi tutus ka kam terus, banci ka kam ndatken senndu tole reh buena, reh buena. Seh maka la ka nari ngenca ngkawil kam, banci ka tingkatkenndu usahandu guna ndatken sen. Ngusahai misalna adi bas pantai enda melala nurungna, banci ka kam erbahan usaha, ntah erbahan ikan kaleng ras si debanna, ntah kailah model si rikutken situasi kutanta enda," nina. "E maka adi tole banci kembangkenndu ka, arah e banci kam jadi bayak bagi aku. Adi beluh ka kam, adi lit ka channelndu, aku pe banci nampati kam. Guna banci mpebelang usahandu, lit ka karyawanndu, si erdahinndu. E maka reh buena senndu, reh bayakna kam bagi aku enda," nina. E maka ngaloi anak perana enda, dingen ndekah itatapna pengusaha enda. Janah isungkunna ka, "Guna kai dage yah senna ndai adi enggo gia kudat mbue kal sen e? Untuk apa uang yang sebanyak itu?" E maka ngaloi ka pengusaha enda, "Kam banci nukurken kai si isurakenndu bagi melebihi si biasa-biasa, la ngenca keperlun soal nakanndu. Tapi banci kam bagi aku enda dalan-dalan, natap ku negeri si deban, ku kuta-kuta si deban. Janah banci ka tukurndu rumahndu si mbelin, si galang, si mewah. Banci ka tukurndu mobilndu si mejilena, buatan terakhir. Banci ka kam dalan-dalan maba keluargandu. ersenang-senang ras keluargandu, bagi si kulakuken enda pe," nina. "Banci kam santai bagi aku enda, aku pe santai menikmati alam enda, bagi pantai si mejile i bas kutandu enda." Sinik anak perana enda, janah tole ngerana ia, "Bujur pa," nina. "Gundari geluhku enggo kuakap ntabeh, enggo kuakap sikap kal. Banci nge aku santai-santai i pantai enda. Janah la perlu aku erdahin latih, la perlu kal aku erlatih-latih erdahin." Em jawapen anak perana enda. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus, kisah ilustrasi enda bermakna dua hal ekstrim man banta. Maka si pemena kepeken nterem nge jelma. Lupa ia banci ngenanami, menikmati hidup si bereken Tuhan man bana, dingen milih kegeluhenna, idemi wari-wari geluhna alu erlatih-latih, berlelah-lelah bekerja, dan menambah beban hidupnya oleh karena cinta uang. E maka i jenda ikataken, janganlah terlalu ekstrim, ma bage. Ekstrim dalam bekerja, i bas erdahin, atau berusaha. Enda ngingetken man banta. I babo si e, ingetlah guna banci ngenanami, menikmati hidup yang Tuhan anugerahkan, yang Tuhan karuniakan kepada kita. Jangan serakah, ola merangap, dan hanya terus fokus mencari uang dan kekayaan. Sebab firman Tuhan juga berkata, cinta akan uang dan harta duniawi membuat kita jatuh ke dalam dosa. Kitab Pengerana kuogeken man banta, maka ituriken bas Pengerana 5 ayat 10, i je ikataken, kalak si meduit la pernah bias akapna, kalak si erngena ate man erta la pernah idatca kai si surana, kerina sia-sia. Dalam surat Paulus yang lain, sebab cinta akan uang adalah akar segala dosa. Ini ekstrim yang pertama. Lalu kita melihat, nterem ka nge jelma, manusia yang hanya bermalas-malasan dan tidak mau bekerja. Pemuda dalam kisah ilustrasi ini tadi menjadi contoh ekstrim yang kedua. Sikap malas. Tuhu, betul, banci ia menikmati, sama bage pengakunna ndai. Aku enggo banci memang menikmati geluhku tep-tep wari tanpa harus erlatih-latih erdahin. Aku bisa menikmati alam ini, pantai ini. Tapi kai si salah i bas ekstrim si peduaken enda? Dia melupakan tanggung jawab dalam hidupnya sebagai ciptaan Tuhan yang sehakikat dengan Allah pencipta kita yang adalah juga bekerja. Em tanggung jawab orang beriman, manusia kita yang dicipta segambar dan serupa dengan Allah, karakter kebiaken Dibata salah sada, e me erdahin, kita pe anak-anakna harus erdahin, memenuhi panggilan hidup kita. Jadi, adi icatatken Rasul Paulus i bas 2 Tesalonika 3 enda, enda me salah sada pengajaren si mulihi ilurusken Rasul Paulus, ya. Memang teman sekerja sepelayanan Paulus, termasuk Silwanus, Timotius, enggo ngidah kondisi jemaat enda, enggo ngidah kuga perbahanen-perbahanen perpulungen tupung si e, maka lit i tengah-tengah perpulungen e kalak si perkisat. Enda ndai icatatken i bas ayat 11. Maka i je nina, lit kalak perkisat i tengah-tengahndu. Si enda ikataken kami perbahan ibegi kami lit piga-piga i bas kam perkisat si la kai pe ibahanna seakatan ncampuri sekerajangen kalak ngenca. Jadi memang enda lit sada pengaruh ketidakmengertian atau ipakeken dalam salah mempergunakan pemahaman kerna rehna wari Tuhan, kerehen Yesus si pedua kaliken. Adi catatan i bas Kisah Para Rasul 2:4, kuga perpulungen pemena alu semangat si antusias erkiniteken luar biasa, terlebih kalak si liten buatenna bas anggota-anggota ngawani perpulungen, alu semangat beriman, alu nehken erta-ertana, pemere-pemerena si mbelin, i bas ulih ia ndayaken piga-piga ertana, lako ncukupi dahin-dahin pelayanen, ras kerina ngawan-ngawani perpulungen si bengket i bas perpulungen e, si la lit nakanna, si la lit rotina, i je lit jamuan kasih, membagi makanan, membagi roti, terlebih man kalak si la berpunya. E maka lit sada pemahamen seh ku bas masa pelayanan Paulus i tengah-tengah perpulungen i Tesalonika pe. Maka lit bagian-bagian jelma si memanfaatken situasi enda. Maka adi hadir reh ku perpulungen, labo perlu ia erlatih-latih erdahin, sebab je dat ka nge nakan, dat ka nge roti, dat ka nge keperlun-keperlunna arah pembagian-pembagian diakonia jemaat tupung si ilakoken tep-tep wari. Adi sioge teks Kisah Para Rasul 2:4, diakonia itu berlangsung tiap hari dilakukan gereja pada saat itu. Luar biasa. Diakonia itu berlangsung tiap-tiap hari dilakukan oleh gereja untuk orang-orang yang patut mendapatkannya. Tapi kelompok kalak si mekisat erdahin enda ndai, e me si ipersingeti Rasul Paulus. Maka Rasul Paulus mpersingetisa. Kuga contoh kalak si la nggit erdahin, padahal dagingna sehat, tubuhnya sehat, ya. Jadi enda me si itentang oleh Rasul Paulus. Paulus labo atena di antara perpulungen, terlebih si mekisat e, njadiken biak si perkisat, biak yang malas erdahin, guna menggantungken dirinya di tengah-tengah perpulungen, seh maka jadi beban, seh maka jadi parasit benalu yang menyusahkan, ya. Tapi ate Paulus lebih min perpulungen ni Tuhan enda lebih maju min asangken kalak si lenga nandai Tuhan. Em sura-sura Rasul Paulus. Adi banci min lebih maju, sebab kegeluhen si mbaru bas Kristus mpembaharui karakter-karakter si mehuli, e me si tep-tep wari ipebaharui. Adi ndai bas invokasionta, i je tangkas Rasul Paulus pe mpersingeti perpulungen i Epesus maka nina, gelah lit perubahen biak i bas perpulungen selaku anak-anak Dibata si ngidah kegeluhen si mbaru, mentalitas perkisat, ncedai pengkebet geluh, enda me nina si harus ipebaharui. Si merincuh ndatken kebayaken, tapi mekisat erdahin, piah enggo makeken cara-cara si la payo, si la bagi sura-sura Tuhan, si merugiken kalak si deban, salah sada nangko sekerajangen kalak. E me nasihat Rasul Paulus. Maka nina, enda me harus kalak si perkisat enda me sisirangi, ndai kan dalam teks ini. Kepeken pesannya, sirangi, jauhkanlah dirimu dari orang-orang seperti ini. Sebab kai? Banci langket biakna e. Sebab pergaulan yang buruk akan merusak kebiasaan baik juga. Termasuk di sini dalam karakter yang tidak bagus seperti malas, mekisat erdahin. Piah enggo makeken cara-cara si erlawanen ras kiniteken pengajaren Kristiani, e me nangko. Maka nina ndai, Kalak si nangko gelgel nari, olanna ia nangko. Ertina jera, robah, mentalnya diubahken, berubah menjadi rajin, erdahinlah ia alu mehuli, guna ncariken keperlunna, gelah ola jadi beban man kalak si deban, sebab hakikatta salah sada manusia si tepa Dibata erdahin enda, mena kal termasuk ncukupi keperlun geluhta. Alu keris panas, kam harus erdahin ndatken panganndu. Jadi la kita jadi tanggungan kalak, padahal harus wajar kita ncarikenca sendiri kerna dagingta pe sehat misalna, megegeh. La pantas ilakoken ermalas-malasen. E maka ikataken pe i jenda Paulus ngingetkenca maka kegeluhen si mbaru bas Kristus banci mpesikap mentalitas manusia. I bas pengarapen si mbelin, adi erdahin kita, tek kita ijujurken Tuhan pasu-pasuna, e maka i bas kita enggo ndatken perubahen nina ndai. Kalak si gelgel nari nangko, olanai ia nangko, tapi erdahin ia guna keperlunna, guna dirina, tapi seh ka banci nampati kalak si deban. Sebab kuga banci ka ari adi la ka lit bas kita. Lit gia sura-suranta nampati teman. Dalanna salah sada ikataken arah kata Dibata enda nina, erdahinlah ia guna keperlunna, seh banci ka ia nampati kalak i bas kepiceten. Jadi itulah harusnya menjadi targetta, tujunta nggeluh. Maka erdahin si dat ulihna la ka ngenca memuaskan hasrat dirinta ngenca, man banta ngenca, tapi kesukaan yang besar salah satu adalah banci nampati teman si lit bas paksa kepiceten arah si lit bas kita ulih pencarinta i bas penjujurken Dibata. Adi ogenta ndai isingetken Musa maka ngerana ku tengah-tengah kalak Israel, mpersingeti bangsa Israel gelahna tetap mehamat man Tuhan Dibata. Ola lupaken Tuhan Dibatandu. Amin gia enggo kam rulih i bas jumandu, rubia-rubiandu, dingen enggo majekken rumah si mejile, ndatken erta-erta kebayaken i bas geluhndu. Jadi ola kal sekali-sekali lupaken Tuhan adi kita ipasu-pasu Tuhan. Dingen ula kal bergeser pengarapenta, pengendesen geluhta, jaminan geluhta kempak pemere-pemere Tuhan. Tapi man si merekencalah, e me Tuhan Dibata, jelah ban, jelah gantungken geluhta, maka malem ateta. Ula lupakenndu Tuhan Dibatandu si enggo masu-masu kam. Artina bangsa Israel jangan lupa diri bahwa ia banci ndatken siah kerina erkiteken sada ngenca pasu-pasu Dibata. Kuga Dibata ngkeparken ia i Mesir nari, mbarenda kam budak gundari jadi kalak merdeka, bebas, banci kam erdahin, banci kam merulih bas pendahinndu, datkenndu erta-ertandu si ertambah-tambah, kerina e pemere Tuhan. Ingetlah maka ula lupaken Tuhan Dibatandu. Sebab mbarenda pe statusndu budak, genduari enggo kam terangkat lebih tinggi, ola meganjang ukurndu. Jadi tidak ada yang salah kalau kita diberkati secara materi. Saja ngenca bagi kata Paulus i bas surat-suratna si deban, persingeti kalak bayak, gelah ola ia meganjang rukur. Persingeti kalak bayak, maka berekenna bagian-bagian si banci nehken penampat man kalak si patut ngalokenca. Firman Tuhan i bas ogenta enda, kitab Ulangen enda pe bage ngerana, ingetlah, gelah ola akapndu hebatndu, lupa kam, rugi akapndu nampati kalak, mbarenda pe statusndu budak. Sekarang kam banci lebih baik, lebih terangkat, itu semua karena Tuhan. Memang kita bekerja, tapi ingetlah, bekas pasu-pasu Tuhan nge maka banci kita rulih, labo perban beluhta. Mulihi ku bas tema enda, nggit erdahin alu latih. Ngingetken kita mulihi, maka salah sada tanggung jawab selaku manusia si nggeluh e me erdahin. La saja berorientasi ku bas hasil, ku bas ulih. Sebab kita banci terjerembab, banci kita celus. Adi e ngenca orientasinta nggeluh erdahin. Kalau hanya untuk uang, menambah uang, menambah kekayaan, menambah kekayaan. Tapi fokuslah ku bas proses si tutus. Ma firman Tuhan katakenna, menjadi kaya adalah karena Tuhan. Artina adi kin akap Tuhan enggo paksana sialoken i jadi sikerajangenta, tetap nge kita banci bayak. Tapi si terpenting nina, kuga bas proses erdahin e tutus kita dingen i bas pertutus ateta e bujur ka sidahiken dahinta. Segelah ola bagenda, ola ka kari pencapaian ulih, perulihen sen gelah melala untung sekerajangen man bangku, piah si tumburi la pe sekerajangenta si buat. Si la pe arusna si buat. Em erkiteken kerangapen si enggo njemba-njemba kita, ola. I bas proses tutus e nina, dingen bujur e bas dahinta sekalak-sekalak, pastilah memang latih me bage. Temanta ma nggit latih. Harus kin erkeris panas, harus kin erdahin latih. Labo lit kalak si rulih adi kisat me bage. Ntah pe ngarapken penampat i bas kalak si deban saja. Jadi harus memang latih. Memang i bas awal penciptaan, Adam ras Hawa enggo ibereken tugas, ibereken pendahin. Tapi kenca ndabuh ku bas dosa, memang lit sitik volume pendahin e lebih keras, erkeris panas kam nina. Muat nakanndu, ya. Jadi, mbelin kal pengarapenta maka Dibata si masu-masu kita i bas kelatihenta e, e maka dilatih kita bujurlah ninta denga man Tuhan. Kai maka bas masa pandemi enda la lit si man dahinken pe lit ndele ukurta. Sebab memang kelatihan juga adalah satu bahagia dalam hidup ini. Banci kita latih erdahin, e pe pemere Dibata. Mbelin kal pengarapenta man Tuhan si njujurken, si masu-masu pendahinta, maka jenari kita rulih dingen ulihna e banci ka sinanami, la ka ngenca man banta, tapi pe man kalak si deban, si biak man sampaten, e pe kemalemen ate. Perpulungen si kelengi Tuhan. Jadi arah kata enda me gerejanta GBKP bas minggu peningkaten ekonomi jemaat enda ngataken ku kita la banci lang, maka gereja terus ngajari perpulungenna. Secara teologia, secara kata Dibata, kepeken kita manusia itepa Dibata enda harus sieteh tujunta i bas geluhta si banci ermulia, e me hakikatta salah sada manusia, manusia si nggit erdahin, nggit latih erdahin. Ngasup kita ncidahken perilaku si benar bas geluhta enda, mental kerja. Adi Pak Jokowi ma kerja, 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 nina. Enda bas teologia Kristen e sepadan e. Teologia secara Alkitabiah cocok e. E maka ndauh bas biak kita muang-muang waktu la ndahiken kai pe, mekisat, ya. Aspek ekonomi, gereja pe la arus erngadi-ngadi terus kai ndeba tole iciptaken pelatihan-pelatihan maka banci memperlengkapi wargana gelah lebih ndatken keterampilan keahlian i bas ndahiken dahinna, semaka banci ka lebih meningkat perulihenna erdahin guna ncukupi keperlun geluhna si maba kesejahteraan. Perpulungen si kelengi Tuhan, nginget kita maka mulihi kita harus tetap makeken tanggung jawabta selaku kalak si nggeluh, nggeluh erdahin. Jadi labo ngenca berlaku bas dahin-dahin sekuler, dahin-dahin bas geluhta si tep-tep wari. Enda pe iterusken banci berlaku ku bas kegeluhen pelayanan i tengah gerejanta. Selaku kai pe kita, marilah tutus kita erdahin, sidahiken. Ola kita tidak mau tahu dingen pura-pura nggak tahu, tapi mari dahiken dahin e alu tutus. Tutusi, maksimalkan. Mbelin kal pengarapenta maka Dibata tetap ngajari dingen nambah-nambahken pemeteh ras keterampilen man banta, adi nggit kita terus ndahikenca dingen erlajar mindo dingen mengevaluasi dahin-dahinta, kuga arusna si lebih payo akap Tuhan berekennalah man banta. Memang menikmati hidup ndai salah sada cara. Tapi menikmati hidup pun bukan waktu berlebihan saja kita bisa menikmati hidup ini. Dengan apa yang kita miliki, kita banci menikmati hidup dingen mabai kita ngataken bujur man Tuhan. Ma bage, mungkin banci kalak keliling dunia, kita la keliling dunia pe bahagia nge kita. Ma bage. Artina kita bisanya menikmati apapun yang kita miliki dengan ucapan syukur. Ya. Jadi, tidak mesti dengan kemewahan dunia. Tapi kalau itu juga diberikan kepada Tuhan, syukurilah dengan ula meganjang ukurta. Jadi, arah kata enda mabai kita, terutama kalak si memang megegeh daging kulana, arus kin ia erdahin, gelah ola lit mentalitas pengemis. Paulus pe ndai nina, "Aku lit nge hakku." I bas piga-piga perpulungen si la ertanggung jawab nandangi pemenuhan kebutuhan hamba-hamba Tuhan, rasul-rasul Paulus dan kawan-kawan seperjalanannya, Paulus juga bekerja membuat tenda. Tapi labo e ngatakenca la kam bertanggung jawab nandangi kemahen Tuhan. Lit nge hakku mindosa, tapi kami la pernah ermalas-malasen. I bas Kisah Para Rasul 18, Paulus dan keluarga Priskila dan Aquila membuat tenda atau kemah. Lit nge si mpediat para rasul la mbelanjaisa. Tapi e pe la ibelinken kami dalam arti tetap kami erdahin sebab tek kami Tuhan si merekenca, tapi tanggung jawabndu berekenlah. Jadi kalau kita baca banyak teks Alkitab, baik 1 Korintus 9, bagaimana tanggung jawab jemaat kepada para rasul si erdahin erberita si meriah, sehken. Tapi adi guna si e pe la iberendu, kami tetap nge erdahin. Dengan tetap lit penggejapen kami, Tuhan si ncukupkenca. Tetapi gelah ola lit sada pe si perkisat kami mereken teladan contoh. Enda me si kataken Paulus. Jadi, untuk orang-orang yang malas, Paulus sangat keras sirangi, ola pertemani gelah mela akapna, mbera robah ia, mbera ikutkenna kalak si nggit erdahin, i bas ia ncukupi keperlunna. Jadi, mungkin kita bisa memulai dari rumah-rumah kita, man anak-anakta, kempunta, membiasakan, mengedukasi, semua boleh mengambil bagian tugas-tugasnya dalam bekerja, mengerjakan pekerjaan-pekerjaan kecil, ya, bage. Supaya mental bekerja itu ada dari kecil, ya. Si terakhir, tentu arah khotbah enda mabai kita, yakinlah bahwa Tuhan sumber segala berkat, Tuhan ulu kerina pemere-pemere e, tetap banci ncukupken keperlunta, bahkan dauh asangken si ngasup kita ngukurkenca, asal ola kita mekisat. Yakinlah, termasuk di masa pandemi enda, luar biasa tercipta ide-ide ncukupi keperlun geluhna ise kin e. Yakinlah, Tuhan la pernah absen man kalak si tutus. La bas si enda nari kita dat, buka Tuhan pancur si deban. Tutup kalak pancur si enda, pulka Tuhan pancur si ah. Itu harus menjadi keyakinan kita, supaya kita tetap bekerja. Adi perlu isuaraken kebenaran, suaraken. Tapi adi e pe la ikutkenna, yakinlah Tuhan tidak pernah absen memelihara. Nggit erdahin alu latih. Terpujilah Kristus, mari ertoto. Bujur Tuhan, kami enggo megi kataNdu. Ajari kami alu tetap nggit nggeluh ken geluh kami, i bas biak si nggit erdahin, bagi Kam pe erdahin. Terus i bas pekena-kena doni enda. Bage me kami, Tuhan, erpalasken Tuhan kami Yesus, reh kami ertoto. Amin. Mari tedis kita, siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas tiap ingan ras jaman, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakun kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna erkemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta, i bas kataNa mpersingeti kita. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung siendesken persembahenta, mari radu ras kita rende 255. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nogat, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Mari ertoto kita. Man bandu, Tuhan, kami ngataken bujur, aloken persembahen si enggo ipepulung perpulungenndu. Pasu-pasu, gelah banci tuhu ipakeken, dat nanamna erguna i bas pebelangken Berita Si Meriah. Pasu-pasu pe rikut persembahen si enggo iendesken imomoken minggu enda, baik kebaktin live streaming, PJJ, bage pe persembahen pengataken bujur i bas anak-anakndu, keluarga Bapa Gia Tarigan, i ja kegeluhenna tetap ijayamndu, sehat mejuah-juah ia. Enda me pengataken bujurna Tuhan, pasu-pasulah kerina anak-anakndu si mereken gegehna, kelatihenna, waktuna i bas ngelai Tuhan, e pe pasu-pasundu kerina jadi persembahen. Bage pe kami si mpersembahken geluh kami tuhu-tuhu, mengandalken Kam sepenuhna. E maka ngajari Kam, Tuhan, gelah geluh kami enda kerina, asa siukurken kami, sibelasken kami, sidahiken kami, jadi persembahen si nggeluh min. Sampatndu kami kerina, o Bapa. Ertoto kami, Tuhan, guna kegeluhen kami. Kam si masu-masu dahin-dahin anak-anakndu. Amin bagenda situasi pandemi, si banci bilangenna la bagi biasa. Tapi tetap nge kami tek ras ngataken bujur, dingen tetap ngeriahken geluh kami ras Tuhan. Maka katawari pe malem ate kami, sebab tek kami penalemen kami Kam saja, si la pernah absen nemani dingen jayam geluh kami. Pesehatken kami kerina, Tuhan, terlebih i tengah pandemi si lenga bo ngadi enda. Gelah kami tetap fokus ernalem man Tuhan, dingen ndalanken si ngena atendu, ketimbang ngukuri katawari ngadina virus pandemi corona enda. Tapi tek nge kami, kerina si jadi si ijinkenndu, la lepas i bas kontrolndu, la lepas i bas keleng atendu, nandangi kerina anak-anakndu si tetap erpengendes ku Kam saja. Mejuah-juah kami ngawan perpulungenndu, mulai anak-anak kami si kitik, seh ku orang tua kami si enggo lansia. Pegegehi ia sada persada, pegegehi ia, Tuhan, maka tetap malem atena, la saja arah daging kula, tapi pertendin si la tading. E mempengaruhi penandai kami ku Kam, mempengaruhi kuga kami ndalani kegeluhen enda, si tetap ngataken bujur man bandu katawari pe. Pasu-pasu kekelengen kami, e me Bapa Susan, Nande Leni Beru Karo, Bapa Beri Sebayang, David Subakti, i bas pemulihen kesehatenna sada persada. Tuhan si terus nambahken gegehna sekalak-sekalak. Bage pe totoken kami, anak kami, turang senina kami, Depa Beru Bangun. I bas pagi, ia irencanaken ndalani operasi sesar. I bas persalinen secara operasi sesar enda, Tuhan, Kam erkuah ate. Masu-masu ia, demi ia salu dame Kristus, Kesah Si Badia erbanca tenang ia. E maka fokus ka ia ku bas keleng ate Tuhan, si erdahin arah pihak rumah sakit, dokter si menanganisa langsung. Fokus ka dokter enda mereken perawaten ras ndalanken operasi. E maka banci sehat mejuah-juah kekelengen kami, e me si Depa Beru Bangun, dingen banci ia mupus alu sehat mejuah-juah, anak si petubuhkenna pe sehat-sehat, e me pengarapen kami. Bage pe anak kami, e me si Dowanta, selaku perbulangen, ia pe tetap sehat, banci mendukung ndeharana guna tetap ernalem man Tuhan. Bage pe keluarga kemahenndu, pertua Bapa Dowanta ras Nora, bujur Bapa, i bas kerina kegeluhen kami, ku Kam ngenca kami erpengendes. I bas gerejandu, si lenga banci erbahan kebaktin i gedung gereja, la ndele ukur kami, Tuhan, tapi tetap dalani kami kegeluhen kami bagi biasa, ras penembahen kami pe la terhambat, bicara i rumah pe kami, tetap inget kami Kam, Tuhan. Bage me, o Bapa, ngawan-ngawan perpulungenndu kerinana, pasu-pasundu, bangsa, kota, i ja kami tading pe tetap erpasu-pasu i bas keleng ate Tuhan. Dage, o Bapa, dengkehken toto kami bas gelar Jesus. Amin. Mari tedis kita. Sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Dibata nuruh kita gelah nggeluh si sampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta, mengketi kegeluhenta si tep-tep wari bas doni enda. Rende kita arah ende-enden nomor 430. Ingetlah pedah Tuhan, e me jadi kelemen. Ukuri ras dalanken, tentu dat kesangapen. Pindo gegeh man bana, ola erleja-leja. Simpar pasu-pasuna, iberekenna man banta. Kita kerina suruhna, naksiken kuasana. Malem ate tabana, isi bantena ngena. Pindo gegeh man bana, ola erleja-leja. Simpar pasu-pasuna, iberekenna man banta. Mari ertoto kita i bas pertoton ni Tuhan si belasken ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu badia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Tuhan Bapa kami si ni Surga, la